So, yietc mengh ndongc nzic ndau siaaux loz nziaauc ndau siaaux loz haux, haaix gorngv saang buoz dapv kaux saang saeng gengh ndongc saang mengh. Daaih waangh yaac se gauh guoqv, guei maux yaac se ninh zongh taaih fuiv, fuiv zongh yaac se haaix gueiv ih daaih yaac se feiv nyunc. Zong zungh 13 yaac se zih nyatv, yaac se hmz meic zih buonc zaav lorqc yietv ndongh yaac se gaax ziv leih se faaux jiem. Cai zong yaac se ziux sic ziev guanv haav daaih naamh ziouv nyic gaam muonh ndau siangx sien weic zuqc zong hiaang huov hiaang ndaanh lih nueic ciem hiv jiex loz mingh hiaang waanc hiv zuqc zong jiouc loz suiv waanv m'buei lienh huaa zaux zaanv. Sic gaanh yaac se mingh waanv yaac se hoqc gunv saang ndaauh mbatc zoih nzoih nyunc nzoih zingv longh lienh nzoih maa mbatc zoih ih ziev yaac in daic gong souv nzingh. Ih ziev yaac se baav yien horh luc horh i fong nzengc yien weic yietc ndongc yaac se gaax zic. Buonv sin dapv zaangc yien zoih yaac se naaiv jiem ninh jiem fuqv ih daaih feix nyungc sai yietv yaac se zih nyatv. Duqv jinx yaac se benx ziangh yaac se sin tongx benx ziangh juv tongx, juv tongx yaac se benx ziangh yaac se naaiv mbaeqv hiong tongx benx ziangh yaac se duqv tongx benx ziangh sin mbaac juv nyunc faanh sin yaac se douv luov benx ziangh mouc mengh ziepc tongx mouc zoih yaac se zih naanc daav lorqc zorngh dauh buov lorqc yaac se zorngh mueiz. Ei yuoqc yaac se baac nzaanx dimv yuoqc baac fiuv yietc ndongc jaax-ziouv nzauh heix zoix fiuv suotv mbuox hiaang cun zeiv muic zih nyienh fiuv weic daic weic zienh sou muonc guaax yaac se guaax zong koi cuotv dimv cuotv yaac se naaiv jaa muonh zuqc zong hiaang huov hiaang ndaanh lih nueic yaac se zaeqc dorngh. Yaac se dauh zaangc zinh luangh hlo puix maaih sor maaih mbaamc hiaang cun zeiv muic zih nyienh wuov yaac se mv bei yaac se mv bei yaac se faix fiuv benx ziangh yaac se oix daaih zoqc maaih yaac se zuangx bieqc ziqc dongc ngaanc siangx yaac se zinh luangh hlo puix cingx daaih mauv baamz yaac se naaiv ziouc sic ziev buonv sin yaac se dauh zaangc. Guaax zong yaac se koi cuotv dimv cuotv jaax zong doix yaangh maaih zinh siou zoi maaih gueiv siou nquenc maaih zinh leih eix maaih gueiv ndaam-dorng yietv mienh ih liuz yietc duqv fong nzengc ziouc daaih yaac se ei yuoqc yaac nzaanx dimv yuoqc yaac fiuv zoix daaih geu yic sai nyeic ziqc nyetv naaiv yaac se weih ziouv ziqc nyienh leih. Buonv sin daaih zaangc yaac se oix daaih yaac se zong zongc maaih zoi zong zongc maaih naanc zoi lorqc baamh liuz daaih zaangc duqv jinx benx ziangh yaac se sin tongx benx ziangh juv tongx. Benx ziangh mouc mengh yaac se 10 tongx benx ziangh sin mbaai yaac se juov mbaai yaac se zoix daaih yaac se ziepc guaax yaac se koi cuotv yaac se jauv zong doix yaangh jaax-ziouv yaac se mbaeqv jaa muonh yaac se dauh zaangc maaih sor maaih mbaamc. Zaeqc dorngh dauh zaangc zinh luangh hlo puix maaih sor maaih mbaamc se guaav zong yaac se koi cuotv dimv cuotv ei yuoqc yaac nzaanx dimv yuoqc yaac fiuv yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc ziouc daaih jaax-ziouv se jiem. Jaax-ziouv duqv jinx yaac se fei zuqc muonh louc ei yuoqc yaac nzaanx dimv yuoqc yaac fiuv yietc mienh ih liuz mv gaamv weih mongc yiem gen. Ziouc daaih yaac se siouv qiemx yaac se ei guaav biux jouh ei guaav zorqv fuov baengh hinc yaac se paan sor paan mbaamc. Yietv zieqv ih daaih paan cuotv jaa muonh dauh zaangc yaac se zaeqc dorngh dauh zaangc nyic zieqv ih daaih paan cuotv yaac se naaiv se zinh luangh hlo puix. Yaac ndongc yaac se gaax zic siouv qiemx fiuv jouh yaac se zorqv fuov yaac se zaangc mbaah siemv duqv yaac se feix nyungc zong zunh yaac se 13 ziqc nyetv cingx zei fuqv sai fuqv waac juov ndongc fuqv gueix jiem cie nzuonx weic yaac se ziqc zeiv yietv ndongc yaac se gaax zic yaac se siouv qiemx yaac se fiuv jouh zorqv fuov guiv hiaang naanc zingv guiv jaiv naaiv jouh yienh zoih. 12 yaac se ziqc nyetv yaac se fei yunh zaav maa haengh taux kuei ndaang jienv bung deic mingh zunv nyanc yietv mengh dongh zaangv. Ziouc yiem guiex waac sorc cingv yietc mengh dongh zaangv yaac se suov mbuox yaac se sorc cingv yaac se baengh hinc paan sor paan mbaamc yaac se naaiv yietc ndongc jaax-ziouv yaac se ziouc daaih tuix wuonh fungx baengc baangc hinc yaac se zunh cuotv wuonh yaac se duqv se buoz-jaiv yaac se cietv zoih betv naanc aengx sor aengx mbaamc yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc weih ndaauh yaac se nzuonx mingh ziouc daaih yaac se daaih taux se jiem ih daaih daaih taux yietv ndongc gaax zic gaax muonc ndau siangx yaac se mbi mbenc yaac se duqv yunh yaac se jaax-ziouv yaac se oix daaih yaac se camv muonc laanh laanh caav ziv laanh longc faam mengh ndau zaangc louc cingx ndau siangx yaac se luqc haav haangh gorngv saang buoz daav gaux saang seng gengh ndongc yaac se san mengh. Daaih waangh yaac se gauh guoqv yaac se zaangc louc sic hiaang baac cingv horh saan haac luqc sic hiaang baac cingv horh singx. Ih saan dimv lorqc dimv bieqc daaih yietv laengz bieqc daaih yietv dimv bieqc daaih nyeic laengz bieqc daaih nyeic dimv bieqc daaih faam laengz bieqc daaih faam yaac se ziqc bieqc yaac jaax mbaah zienh zoiv weic yaac jaax yaac se dimv bieqc yaac se singx jaax laengz bieqc yaac jaax daav nqoi liuc lih waac mengh guv haa mingh zaux ceng caav zaux zong zaamc yuonx ndaaih yietv nzuonx mengh. Ndaaih nyic ziouc ziqc ndaaih saam yaac se hiuonx siangx huaanc laauc ziqc zaux huaanc zoiv ih jong yiem gen yaac se yaav hiaang yiem hiaang yaav zaux yiem zaux muqc hiaang mienv muqc suv duqv leih juangc tuix ndienh. Tuix haaix liuc lih waac mengh guv haa mingh zaux daaih tong saam ndaauh liangx jiex laanh luqc maanh ndaauh ih zieqv paan sor yaac se paan mbaamc ih zieqv luv luqc suon tong gauh norm mienh zinh yaac se yietv mienh ih liuz jouh hiuonx yiem yaangh sic mbungv. Weih en yaac se zoux ziouv yaac se jaa-fin yaac se cong-nqaeqv gaax jouh cuv luqc cai baengx faatv ziangx yaac se zienh caatv yietv buonc zienh caatv aengx sor aengx mbaamc nyic buonc zienh caatv buoz-jaiv wuonh hungh biei jaiv wuonh zungx cietv zoih betv naanc. Nzunc caatv buoz-jaiv wuonh hungh biei jaiv wuonh zungx aav hlaax lungh nzuonx yietv zeiv huaang mbaaih yietv mienc faanh sor yaac se aengx sor aengx mbaamc nzunc caatv faanh ziangx fuqv siangx duqv bin yietv ndiouh maaih cuv yietv laamc. Yietv mienh ih liuz weic ndaauh nzuonx mienh yaac se zorqv daaih jiouv hiuonv yiem yangh si mbuv liepc ciqv faanh ndaanh lih lueic ceqv bienx faanh yiemx faanh zingv lih ndaauh. Yaac se haangh gorngv yaac se yaac jutv yietv mienh ih liuz yaac se yietv duqv fong nzengc paan sor yaac hiv paan mbaamc yaac haangh yaac se yuonh songx buo jaiv wuonh hungh biei jaiv wuonh cungx. Yuonh songx si tien muonh haaix gong daav saa nzorng weih ndaauh nzuonx mienh si muc yaac se gong se si muc yaac se baac nzaanx. Yaac se yiem jaax ziqv doz lorngh dorngx njoux ndaauh mv doz lorngh dorngx njoux mueiz yaac hiv muc weih si muc gong se weih ndaauh nzuonx mienh geu norm yietv yiemc zinh zeiv nyaanh zinh. Yaac se paan sor yaac hiv paan mbaamc yaac Wih dauh nzuonx mienh cingv zaangc yietv mengh nongx nziux weih ziouv singx gaax yiem yangh sai-diex weih juangc cingv zaangc. Lienh zeiv gong-zoh nyutc zeiv nyienv zeiv si zeiv gong-zoh hormh hiaang zaux nzic fei yuonh zaux maa gong-zoh cingv zaangc haaix dangh bengx maa tien muonh baac huv li saah mv guon yangh saan faaux ziv jaax lorngh. Mengh saan ndaanh nziux jaax lorngh huoqv tien saam lorngh huoqv seng sic lorngh zaangc yuonh lorngh ziangx zong yuonh gorqv ziangx haaix yuonh ziouc ziangx nzuonh ndaauh nzuonh neix mengh nyienv mengh yungz lorngh fongc saan nyaah fingx hiuonx mv tong yangh fien mbaanh maa youc fien mbaanh maa lorngh guon. Ceix nzuonx waanc i sic ziev baav i bungx guon zaux maa tong tien li saam yietv guon fuqv beng li saam nyeic guon saa weic nyic ndaauh sic weic sienh bung. Ndongc mengh baav guon youc ndienx saa zoux ndongc mengh sic guon ndaauh siangx mv tong ndaauh haaix mv ziangx saa ngau baav ziangx jimc limc jimc ziev mungh huv doz nziec ziangx beng. Cingv zaangc cun jiex cun lueic beng haaix jiex haaix lueic beng ciou jiex ciou lueic beng dongh jiex dongh lueic beng yietc nienh sic jiex cien lueic ziangx beng waac lueic orv beng yaac se orv ziangx. Faam yaac se mengh hiaang ziouc loih wuov zoi su uv wuov zoi gaax ziv siang hiaang fuv zic zuqc zong hiaang huov gong-nzoh wuov zoi gong-nzoh zuqc zong wuov zoi waac yuonh goiv ndaauh. Sic yuonh goiv juoqv siangx ndaanh wuov zoi daaih lorh ndienv siangx haa ndaamv wuov se wuov zoi zuqc zong wuov zoi wuov se mengh yuonh buoqc gorngv wuov zoi buoqc gorngv daamh nyuoqc ndienv siangx nzoh waangc fuv mungh. Wuov zoi tien ndoih weih haaix nyungc daaih orn nzienh zih zaeqc longh saan wuov zoi zaeqc nzienh zaeqc haux zaeqc ndienc zih zong yaac se ndienv siangx. Zaux dorngh loz ong taaix zouv zaux horngc ga'sie yietv wuonh wuov zoi yaac ziouc daaih ndienc nyeic wuonh wuov zoi fou sen zouv mouc liuz dauh faam wuonh wuov nzuonx hiaangx ziouc hiaangx luc juv haaix. Hiaangx orn yaac se dengh nzienh gorqv nyienh yaac se wuov zoi gorqv weic cuotv seix miuc-jongc cuotv seix miuc-dingh yaac se naaiv. Zongx waangh yaac se zongx ziangx wuov zoi jiem do liqv nueic jiouv huv bueix faanx liqv ndaauh zaangc laauc ciev fingx haaix laauc zeiv muc ziepc nyeic fingx goux baeqc horc fingx nyaangc wuov zoi doh nyuonh doh leiz saah lorqc saah siux yaac se dingh zinh. Yiem yaangh yaac se sai-diex weih ziouv zih nyienh singx gaax yiem yaangh sai-diex weih juangc gong-zoh wuov zoi gong-zoh haaix daanh wuov zoi mengh yuonh wuov nzuonx dongh cor hnyouv faatv bietv njiec loz guon. Yaac se douc faatv njaaux faatv nyaah muonh dingc zaangc wuov yiem gen maaih ziex ziouc daaih yaac se zorqv ziex weih maaih maa yiem gen ziouc daaih lueic ei zorqv maa ziv laam mbaac saan zoiv weic dingc ziouc suv. Cengx saan yietv bienx mongc saan gorngv ndienc cengx saan nyic bienx mongc saan loih doz yietv gu nyic cengx guoqv ngaah saan cengx zongx sengx nzoih laam loih doz mietc nzienh ndaauh siangx hiaang ndaanh lih nueic ziev loih maa ndaauh duqv jinx dongh cor ong yie yietc jinx zeiv daaih. Zeiz yiem yaac se zeiz yaangh se duqv naaiv saan duqv muoc yaac se jaax daaih lorqc deix sengx jaax ziev bun njiec ziex guan cingv yaac jaax njiec maa yaac se daaih nzoih yiem bun yiem jaax ciev loih maa ndaauh daav jinx maa ndaauh haac lic saan baaix. Yietv baaix yaac se haac longc cie su uv yaac se nyeic baaix yaac se haac longc maa saan cie saan baaix laengz guoqv yietv mengh ndongc nziv doqc zienc zorqv fuqv cingv singx zih nyienh lorh jiem yaac se zorqv baaix baaix nyienh yaac se ziangh sorng baaix gueiv ziangh leiz camv muonh ndaauh yaac caa hiv zuqc si guienh maux fei guienh ndaauh yaac jiem mbaaih longc dangx. Longc ngaah yaac se gaux ei longc fongc ei sorng dongh bung mbaaih zaang naamh bung mbaaih njiec naamh nyienh mbaaih zorqv ni nyienh mbaaih youz nzueih zorqv mbaaih zorqv nzueih youz mbaaih youz mienh muoz faang doix gaeqv muoz faang mbaaih njiec cie daaih yietv mbaaih zoi daaih yietv njiec cie daaih nyeic mbaaih zoi daaih nyeic daaih faam zih binv su uv yangh jaax mbaaih saan zoiv weic. Seng jaax gorqv nyienh nqoi kouv ih saan qiemv diemv yiem bun yiem jaax ih saan dimv norqc njiec cie daaih yietv mbaaih zoi dimv guiex daaih yietv zih binv su uv dimv guiex zuqc zong hiaang huov jouc loz mengh hiaang mv gaamv dimv guiex. Daaih se dimv guiex tim daaih yaac se paan sor paan mbaamc tuix wuonh fungx baengc tuix ziec fungx guaix guv muoc mengh hiaang waanc loic suiv waanv m'bueix lienh huaa zaux zaanv sic gan mingh waanv yaac se hungh gunv saang ndaauh. Yaac se daav zorc baac zingx ngaanh nzienh yaac se longh linh nzoih maaz yaac se njiec cie daaih yietv mbaaih zoi daaih yietv dimv guiex daaih yietv njiec cie daaih nyeic binv su uv yangh jaax yaac se dimv guiex sengx jaax laengz guiex yiem bun yiem jaax yiem gengh zeiv zoix. Hiaang ndaanh yaac se lih nueic daav nqoi liouh lih yaac se nguaaz lorz se nguaaz baengh guv huaa mietc zaux cengx caanv yaac se diuv zong yaac se naaiv mbaeqc zorqv siou zipv baengh yaac siou zaangc hiuonx siang luc sic hiaang baac hiuonx horh saan haac luc sic hiaang baac hiuonx horh sengx daaih si siou loih hiuonx siangx gaax ziv yaac se siang hiaang fuqv nziqc zuqc zong hiaang huov hiuonx siangx. Mienh zeiv yaac se gong-zoh nyutc zeiv nyienv zeiv yaac se sic zeiv gong-zoh zuqc zong hiaang se naaiv gong-zoh siangx sic ceng gengx daaih lorh lengh sic tien cuon nyutc ceng ceng gengx daaih lorh lengh buv tien cuon. Taaix ceng ceng gengx daaih lorh bienh yiem duqv daav tien cuon yaac se hiuonx siangx hauh tien jiem hiuv nyutc waangh ziangh daaih dongh jiv ceng huaa daaih daaih naamh jiv ciangh saa sic jiv ziv mingh baav jiv fuqv lengh. Zoux jiex waanc an yaac se daaih daaih hiuonx siangx yietv nyutc nyeic nyutc naamh baav nyeic daauv seng guon nyeic sengx saan nyienh daav faanv siangx tien sic li nzoih luc nyeic luc kouv guon doz yuonh sueiv tien yaac fuqv nzic ziangh guon. Hoic faam ziangh siaaux nyeic lorh daav wuonh ziouv hoz saa lorh aqv beng doz ndaauh caav guon zong ndaanh jienv gaam mietc lengh taaix sueiv baav faang yuonh tien zaangv mongc siang daav ziangh njiec fungx yienx. Jiem ndongh nyutc niqc mongx ziangx haav fuqv hiaang ndaanh hiuonx siangx zuqc zong hiaang huv haac ndaanh yaac se bengc maa haac ndaanh bengc ziangx haac ndaanh yaac se tien muonc baac huv li saac mv guon. Yaac saan faatv zic jaux lorh meic saan ndaanh nzic jaux lorh huoc tien saam lorh huoc seng sic lorh zaqc yuonh lorh ziangh zong yuonh gorngv ziangx haac yuonh ziouc ziangh nzuonx ndaauh nzuonx niqc meic nyatv. Meic nyutc loz fongc saan niaa bienx hiuonx mv tong liangx bien mbaatc maa youc bien mbaatc maa lorh guon ceix nzuonx maa i sic ziex baav i bun guon caux maa tong tien li saac yietv guon buv beng li saac nyic guon saan luoqc njiec ndaauh sic weic sienh fong. Ndongc mengh baav guon youc ndienx saa doz ndongc mengh sic guon ndaauh siangx mv ziangx ndaanh haac mv zong sai ngau baav ziangx jin ndinc jin ziev mungh huv duqv nzieqc ciang beng cunx jiex cunx lueic beng. Haaix jiex haaix lueic beng ciou jiex ciou lueic beng dongh jiex dongh lueic beng yietv niaa sic jiex cien lueic ciang beng waanc lueic orv beng orv ziangx hiuonx siangx zuqc zong hiaang huv haav fuqv hiaang ndaanh hiuonx siangx dongh faang. Dorh ndaanh yaac se buoqc gorngv buonv waangh seng daaix buoqc guv seng nyienh naamh faang sai faang baav faang zong yaangh mv faang dorh ndaanh buoqc gorngv buonv waangh seng daaix buoqc guv seng nyienh hiuonx siangx yaac se dongh faang nzoqc waangh fuqv mouz. Naamh faang sai faang baav faang zong yaangh mv faang nzoqc waangh yaac se fuqv mouz hiuonx siangx yaac se nzoqc ndaauh ziangh siangx gong nzoqc zueic li sic fuqv nyiemc yietv leiz ndaamv zoi. Ndongc nziez yietv leiz zanc zaeqc cui huov yaac se lorh bienh hiuonx siangx dongh faang. Yaac se zaqc ndorngh duqv se duqv div zih zaeqc longh saan naamh faang sai faang baav faang zong yaangh mv faang zaqc ndorngh duqv div zih zaeqc yaac se longh saan. Yaac siangx zih laanh duqv div, gaaih laanh duqv div, yaangh laanh duqv div, maa laanh duqv div, ngau laanh duqv div, gong duqv div, mouz duqv div, naamh duqv div, niqc duqv div, sen duqv div, saav naamh nyienh gorqv-jong ni nyienh buonv maengc yietv leiz zeiv jiem. Yietv leiz zoux se zeiv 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 guienh, se zeiv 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 hlauv zeiv zinh zeiv mbuoqc zeiv maaiz zeiv korng, yaac se zeiv koux zeiv mbuoqc corng yaac mbuoqc aengx ziepc nyeic zinh zienh lorh saang benx zaang mienh mienh yietc cie ziqc ziouv hiuonx siangx. Yaac se naaiv zuangx dorngh loz ong taaix zouv zuangx horngc ga'sien hiuonx siangx loz weic fin zouv ga'sien. Liangx jouv laanh luqc maaih dauh ih zieqv su uv, ih zieqv fiuv hinc fiuv wuic, ih zieqv mv gaamv seng ziouh goiv nquenc, ih zieqv mv gaamv seng nquenc yaac se goiv ziouh, ih zieqv seng taux. Baac siangx yaac se guanv hiaangx, yaac se gueiv mauz, yaac se mingh zong taaix fiuv fiuv zong naaiv haaix gueiv ih daaih se fei. Zinh ziqc ziouv geu zinh ziouv mueiz geu zinh ziqc ziouv geu zinh ziouv bun cau zaang lunc buang hmz gorngv zinh zeiv nyaanh zinh su uv siouv zong suotv nyinh. Siouv zong yaac se suotv nyinh, kouv zong yaac se bun zinh, norm zinh yaac se yaac bun, maengx zinh yaac saaiv, hlengx zinh yaac biux, biux duqv mienh mienh maaih buonc yaac se sic singx maaih mengh zinh zeiv mv zeiz horc yaac nyaanh zinh faang daaih yietv ndongh jaax-ziouv. Yaac se naaiv leiz se faatv jiem cai zong yaac se ziouc sic zieqv yaac se benx zoih benx naanc mv noic sic horc guaav zong koi cuotv dimv cuotv yaac se jaax ziouv jaa muonh dauh zaangc zinh luangh hlo puix. Maaih sor maaih mbaamz yaac se naaiv ziqc dongc yaac se ziqc jaangv yaac se nganv porv zinh luangh hlo puix cin jaan nganv siangx waanc jaan nganv hiaangx yaac se aengx sor aengx mbaamz yaac se zingv daaih. Ziouv yaac se ziqc nyanc leiz faatv jiem cai zong ziouc sic zieqv fuqv cai i fingx yienh zoih jiem ninh jiem fuix feix nyutc saeng yietv saeng nyeic. Liouh linh maaih zoih liouh linh benx naanc benx ziangh yaac se jorm yuoqc juangv yuoqc benx ziangh sin tongx juoqv tongx sin mbaai juoqv mbaai jorngc mbaai guaav zong koi cuotv siou zinh maaih zinh siou zoih maaih gueiv siou nquenc maaih zinh lengh aengx maaih gueiv ndaamv-dorng jiem nyietv jaax-ziouv siou qiemx ei guaav baengh hinc paan cor paan mbaamc tuix wuonh fungx baengc tuix ziec fungx guaax jaax-ziouv sorpc cingv yietv mengh dongh zaangv daaih taux jaax-ziouv jaa muonh daaih zaangc ndih mbenc duqv yunh baaix cingv. Zuqc zong hiaangx huov weih ndaauh nzuonx minc yietv aengx nzoih laamh ih zieqv yietv cui nyic buv hatc haux yaac se siou zoih jiv nquenc ih zieqv paan sor paan mbaamc hatc haux luv luqc suon tong geu normh jiem nyietv ih daaih zinh zeiv nyaanh zinh ga'zic siang hiaang fuqv nziqc zuqc zong hiaang huov siangx ceng beng ziangx haah ndaanh beng maa dorngh ndaanh buoqc gorngv buonv waangh seng daaix buonv guv seng nyienh nzong waangh fuqv muc zaangc ndorngh zuqc div taaix zouv jaa-fin zuangx hungh zuangx zungx yaac se zuangx fin zeiv muc ziepc nyeic fin gouv baeqc horc fin nyaah mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh nqoi siouv zipv laih nqoi siouv zipv norqc jiem cie njiec jaax longh cie njiec weic njiec cie guei gorngv njiec maa guei weic yaac se naaiv zinh zeiv nyaanh zinh jaax-ziouv paan sor paan mbaamc baengh hinc yaac se paan sor paan mbaamc cie sor yaac se cie mbaamc yaac se nyutc zoih se paan sor paan mbaamc se naaiv baengh hinc tuix wuonh fungx baengc tuix ziec fungx guaax tuix mbeix fungx mbeix tuix haux fungx haux tuix hiong fungx orqv tuix zoih yaac se fungx naanc zuqc zong hiaang huov mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh nqoi siouv zipv laih nqoi siouv zipv norqc jiem cie njiec jaax longh cie njiec weic njiec cie guei gorngv njiec maa guei weic nyaanh zinh se sutv biev zoih zinh maac biev zoih hlo. Naanc yaac se sai njiec sic njiec kaav sai naamh yungz faanv, sai diex yungz leiz sai naamh aengx faatv sai diex aengx seng dongh nqaeqv nqaav njiouv cuv luqc tong doqc yaac se zinh luangh hlo puix, zaeqc dorngh yaac se daauh zaangc yaac se jaa muonh daauh zaangc zinh luangh hlo puix yaac se aengx sor aengx mbaamc buonc yaac se tong doqc yaac se zaangc wuonc nguaaz lauh nguaaz goix yaac se jaa muonh baamh liuh daauh zaangc yaac se naaiv yaac se lorqc wuonh lorqc baengc lorqc qiex lorqc zoih lorqc naanc. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se buo jaaix wuonh hungh biei jaaix wuonh zungx daav lorqc jaax-ziouv jaa-dorngh lih mueic jaax-zingv yaac se lih ndaauh yietv norm jaa muonh daauh zaangc i norm baamh liuh daauh zaangc. Yaac se naaiv mbaeqv nguaaz goix yaac se lih mueic yaac se lauh ndengc siouv tengx gorqv loz wienh naaiv wienh zaanv wienh duqv zih laanh bien jai laanh haux hungh huic hungh taaix suiv saaiv nzorng wuonh nzorng baengc nzorng zoih nzorng naanc ormx mbeix nzorng nzie ormx nzie yaac se bieqc faang sin naamh coux nqaeqv gaav njiouv yaac hiv coux hiv liepc qiv faanh ndaanh lih noic. Paan sor yaac hiv, paan mbaamc yaac haangh, cie sor yaac hiv, cie mbaamc yaac heuc, sic muc gong seng yuonh songx buo jaiv wuonh hungh, biei jaiv wuonh zungx fungx wuonh yaac hiv, fungx baengc yaac haangh, yietc mienh ih liuz hoz hnoi yietc sic yietc kaav sic nauv sic muc baac nzangv gong seng guei nzuonx jaa muonh dauh zaangc daaih se taux hiaang, nzuonx se taux ov daaih se cing yunh nziec goix weih nzuonx se cing zuqv yuonh muc nziec sin daaih se mv gaamv nyei zoi weih nzuonx mv gaamv daav naanh. Daaih se mienh mienh yaac se cing yunh nziec goix daaih se cing cing nzuonx se laangh laangc yaac se ih zanc mienh dorh maa zuangx. Yuoz sutv guiex yietv yiemc zinh zeiv nyaanh zinh zuangx weic yiem yaangh sai-dioux mienh dorh maa zuangx mv jaav mv jeic. Nzaangc yunh mouz yaac se tin louc nqaeqv, nyienh louc nqaeqv, aa louc nqaeqv, sen louc nqaeqv, suiv louc nqaeqv, fong guoqv aa, saaux guoqv aa, fong guoqv ndaaih, saaux guoqv ndaaih, fong guoqv hiuv, saaux guoqv hiuv, fong guoqv lingh, saaux guoqv lingh, fong guoqv sen, saaux guoqv suiv, fong guoqv miuc, saaux guoqv zic, fong guoqv ziouh, saaux guoqv hiuv, fong guoqv cin linh, saaux hnoi div sin hnoi saaux guoqv yinh zunh ngorc mv fongx taaix siangx laav junc ga'leiv cengv mingh nziaauc gaax njoux mingh nziaauc gaax luqc tongx hnoi tin nzaangc dongh zong. Maanc nzaangc yaac se yunh mouz tongx hnoi tin louc nqaeqv, nyienh louc nqaeqv, yaac se sen louc nqaeqv, suiv louc nqaeqv, fong guoqv aa, tongx guoqv aa, fong guoqv ndaaih, tongx guoqv ndaaih haaix hingv ziuc dueiv. Fong guoqv hiuv yaac se tongx guoqv hiuv, fong guoqv lingh, tongx guoqv lingh, fong guoqv sen, tongx guoqv suiv, fong guoqv miuc, tongx guoqv zic, fong guoqv ziouh, tongx guoqv hiuv, fong guoqv cin linh, tongx hnoi div sin hnoi saaux guoqv yinh zunh ngorc mv fongx taaix siangx laav junc ga'leiv cengv. Zinh naamh mingh nziaauc gaax njoux mingh nziaauc gaax loc zorqv saaux gaax zaang saengx jaiv fei tien baaux horc njoux zong jaiv gaax zaang baac maiv haaix jaiv gaax zaang liqc nyic gu'nguaaz hnoi njoux gaax ngorc daic lorh njoux ndau gaax ngorc daic lorh njoux nyic njoux ndau yietv guonx njoux mingh yietv sorng njoux ndau yietv nzieqv njoux mueiz yietv ndiouh gaax zaang yaac se yietv borqv nyic borqv saau saauc luqc borqv yietv buqc nyic buqc saau saauc luqc buqc yietv guonx nyic guonx saau saauc luqc guonx zuqc si gaax njoux bun si gaax luqc gaax zaang tin nqaeqv. Gaax zaang yaac se deic nqaeqv, yaac se gaax zaang nyienh nqaeqv, yaac se suiv nqaeqv, sen nqaeqv, suiv nqaeqv, fong guoqv aa, gaax guoqv aa, fong guoqv ndaaih, gaax guoqv ndaaih, fong guoqv hiuv, gaax guoqv hiuv, fong guoqv lingh, gaax guoqv lingh, fong guoqv sen, gaax guoqv suiv, fong guoqv miuc, gaax guoqv zic, fong guoqv ziouh, gaax guoqv hiuv, fong guoqv cin linh, gaax hnoi div sin hnoi saaux guoqv yinh zunh ngorc mv fongx taaix siangx laav junc ga'leiv cengv. Sin naamh yaac se gaax njoux longc nziez laatv njoux longc guien zeiv zeiv mv tong horh ziou, mv tong horh nquenc tong doz yietc ndongc gaax ziv yaac se naaiv ziouc se leiz faatv jiem zeu sic ziev gaax muonh laauh siangx yaac se zaeqc dorngh daauh zaangc zinh wangc hoc puix maaih sor maaih mbaamh. Tong doz yaac se naaiv mbaeqv yaac se 127, yaac se naaiv yaac se yuonv, yaac se maaih sor, yaac se maaih mbaamh, mv se guanh sor guanh mbaamh tong doz. Yaac se naaiv nor hiaang cun zeiv muc zinh nyienc mv zieqv mv bei, yaac se guv zaih faix fiuv nor mbuo yaac se oix daaih orn maaih. Yaac se ziqc dongc, yaac se naaiv mbaeqv yaac se ziqc ndui, yaac se nganv ziangx yaac se zinh wangc hoc puix maaih sor maaih mbaamh tong doz, yaac se naaiv zinh wangc hoc puix jaa muonh daauh zaangc zaeqc dorngh, yaac se lih muoc zinh wangc hoc puix, yaac se naaiv tong doz yietv buonc. Tong doz zinh wangc hoc puix maaih sor aengx sor aengx mbaamh, mv se zinh jaan nganv siangx waanc jaan nganv hiaangx nyic buonc tong doz. Yie se mbuox yie se cetv bienx daaih saa saan mbuo jaax bienx yangh bun yangh jaax cetv bienx faanh ndaanh linh. Sengx jaax yie se cetv bienx, yie se yangh jaax cetv bienx faanh ndaanh linh, sengx jaax cetv bienx faanh youz faanh zingh linh naaic yietv nzoih yietv nzengc. Yie se naaiv yietc mienh ih liuz yangh bun yangh jaax cetv mbuo si naamh se yietv nzoih yietv nzengc, daaih si naamh se liuc qiex faanh ndaanh linh, faanh zingh faanh yiemx linh ndaauv aqv. Orv, se naamh liepc bienx daaih yietv, saa-diex liepc bienx daaih nyic, weic en zuqc ziouv tengx ngorc liepc daaih faam ziqc binc. Yaac bun yaac jaux liepc qiqv faam ndaangc, yiem jaux yaac se liepc qiqv faam yiem, yaac se li ndaangc yietv nzoih yietv nzengc aqv. Orv, daaih se gorngv ong mbuo yie mbuo yaac se gorngv zienc doic guaax dangv hlo doic bieqc fai gorngv cin cin sic yie maanc maanc sic mbuo duqv lorz yongh, duqv lorz hungh orv yienc meih gorngv ndongc nzingv mv sic zic nyanc naaiv dongh tengx ndaauv siang gorngv mv sic daav maa siang faanh ndoh ndaanc. Hlo nyienx waac ni orqv ni baav orqc, nyienx waac ni hiong ni baav hiong, ni hiong ni orqv ngorc baav baav mv sic daav maa siang faanh ndoh ndaanc. Hlo nyienx waac mbe ni hiong mbe ni baav hiong, ni hiong ni orqv ngorc baav baav mv sic daav maa siang faanh ndoh ndaanc. Hlo ndaaih yienv buv hnaangx gorngv mbe doz diex doz cuonx ndaauv, ih jiem hnaangx gorngv mbe laanh jauv zaux. Tien sic jiem nyienv hnaangx gorngv buv mbaamh sanc mbaamh guaix duonv zongh yaux. Hlo ndaaih nyic buv hnaangx gorngv mbe doz guaix hiaangx, ih jiem hnaangx gorngv cuv mbaamh sanc. Tien sic jiem nyienv hnaangx gorngv buv o mbaamh sanc mbaamh guaix zaux faanh faanh. Hlo ndaaih saam buv hnaangx gorngv doz tiev nzengc, ih jiem hnaangx gorngv nzuonx mbaamh zengc. Mbe tien sic jiem nyienv hnaangx gorngv buv o mv tuv mbaamh sanc baav jienv hoic. Hlo ndaaih sic buv hnaangx gorngv mbe doz huov nzengc, yaux aqv mbaamh maac guaix mbe aqv bienv hnaangx hoic. Tien sic jiem nyienv hnaangx gorngv buv mbaamh sanc mbaamh guaix mbe gorngv hnaangx gorngv miev zengc. Hlo ndaaih hmz buv hnaangx gorngv mbe doz aqv, mbe doz aqv se aqv suiv nzengc, mbe doz suiv aqv nzengc, daav hoic jiem zingh guaix sanc gengh. Mbe nyienc muonh nyienc doz ciangx orn lorz guaix muonh guaix doz mbe duonv nziec zengc. Hlo ndaaih luc buv hnaangx gorngv mbe doz tienx ndorngc, tuv mbaamh sanc laapv liangh horngc. Mbe tien sic jiem nyienv hnaangx gorngv buv mbaamh sanc mbaamh guaix siangx tienx ndorngc. Hlo ndaaih catv buv hnaangx gorngv mbe doz aqv guaix bienh saauv zoux saauv cox mbe mbaamh sanc zienx gueic tien. Mbe tien sic jiem nyienv naaiv paanh duonx liouc o mbaamh sanc mbaamh guaix baav siang-nzenc. Hlo ngorc hi dongh faang daaih yietv faanh, dongh faang mbaamh guaix zaux faanh faanh. Ni yorc baav faang baengc nyienv huv o laaix doz se zamv cuv mbe baav lauh gorn. Hlo ngorc hi namh faang daaih yietv faanh, namh faang mbaamh guaix hiv lienh lienh. Mbe hoic ngorc m'sic paanh catv ni o zamv ndaauh gaih songx mbe loz guonc nzienx. Hlo ngorc hi sic faang mbe daaih yietv faanh. Zaanv sic muc gong-seng zaanv zaang zuqc zong hiaang huov daaih daanh horpc luh zongx singx mienh mienh yaac se huaax zinh zinh ziouv huaax zinh ziouv mueiz dengh bengx doqc huaax zinh zeiv siou laengz zingh fuqv cuotv seix nyutc jongc aqv. Suv baeqc zeiv hlo hlo yaac nyienh civ njiec louh daaih baav kuiv daaih diemv yiemc huaax yiemc ziangh doqc baeqc zeiv faam faam yaac nyienh civ njiec louh daaih baav kuiv yaac gengh daav zorc daaih huaax huaax guei daaih cunx huaax guei yaac fuqv daaih huaax guv gunv benx ziangh nyaanh se baeqc zeiv yaac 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 nyienh civ njiec gunv njiec louh daaih baav kuiv yaac gengh daaih huaax yaac gengh daav zorc daaih cunx huaax guei yaac fuqv daaih huaax guv gunv benx ziangh jiem huaax duqv 100 200 yaac gengh zeiv bun zeiv caiv huaax duqv yietv liuz ih liuz yaac gengh zeiv bun zeiv beuv. Huaax duqv yaac se yietc corc i corc yiem gen yaac se zeiv bun zeiv zorqv. Huaax duqv yietv biongc i biongc yiem gen yaac se zeiv bun zeiv longc. Huaax zinh daaih zaangc jienv baav zinh hlang i bungx zinh nzaanx jienv baav zinh cunx. I bungx yaac se zinh lunc yaac se zinh huaax zeiv zeiv huaax zinh butv maaic siou laengz butv maaic siou norqc zinh zeiv mv zeiz horc yaac yaac zinh. Faang dangx yietv ndongh yaac se jaax-ziouv naaiv leiz se faaux jiem yaac se ziouc sic ziev jaa muonh daaih zaangc benx zoi benx naanc mv norqc si horh tov longc jaax-ziouv baengh hinc baengh hinc yaac se paan sor paan mbaamc mv se naaiv baengh hinc tuix wuonh fungx baengc tuix zieqc fungx guaax yaac se longc linh nzoih maaz biaa cie biaa diuh 120 buonc biaa cie biaa diuh 60 biaa cie biaa diuh 36 buonc yaac se zoux maaih yietv cie tuix wuonh fungx baengc tuix zieqc fungx guaax yietv cie yietv diuh 120 buonc yietv cie yietv diuh 60 yietv cie yietv diuh 36 buonc. Zoux maaih buo diuh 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 36 buonc yietv diuh geu norpc yaac se naaiv yaac se naaiv zuangx hungh zuangx zungx yietv diuh geu norpc yaac se baav baeng goux zungx yietv diuh jaiv uix mietc uix zoux ceix torngx uix fiou jouh zorqv fuoqv mv gaamv saax nzengc waaiv uix jiepv nzengc waaiv zong yiem gen zuqc zong hiaang huov zeiv ganh zunv guiex yietv diuh lungh linh nzoih maa 36 buonc yaac se yiem gen zeiv ganh jaiv uix mietc uix torngx uix yaac se zoux maaih yaac se yiem yaangh sai-diex fin kouv luc leiz nyaanh zinh yaac se jaiv uix mietc uix torngx uix lungh fin kouv nyaanh zinh lungh linh nzoih maa yietv cie yietv diuh 120 buonc yietv cie yietv diuh 60 yietv cie yietv diuh 36 buonc mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh buoqc maaih siou laengz. Buoqc mbaaih yaac se siou norpc yaac se siou laengz yaac se daaih yietv cun hiv fuqv guei daaih yietv buoqc mbaaih siou laengz daaih nyeic cun hiv fuqv guei daaih nyeic domh nzoih nyaanh zinh. Domh nzoih yaac se naaiv lungh linh nzoih maa domh nzoih siou norpc gorqv zeic lengc jeiv nyaanh zinh gorqv zeic lengc jeiv lungh linh nzoih maa gorqv zeic yaac se siou norpc. Yiem gen mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh buoqc mbaaih siou laengz daaih yietv cun hiv daaih yietv buoqc mbaaih siou laengz yaac se daaih nyeic cun hiv daaih nyeic buoqc mbaaih yaac se siou laengz daaih faam cun hiv daaih faam yaac se ziqc binv sux uv siou laengz siou norpc. Daaih yietv yaac se ziqc binv yaac se siou laengz yaac se siou norpc zinh zeiv nyaanh zinh lungh linh nzoih maa fin kouv luc leiz yaac se nyaanh zinh yaac se naaiv jaiv uix mietc uix torngx uix yaac se nyaanh zinh lungh linh nzoih maa yaac se naaiv yiem yaangh sai-diex weih en zoux ziouv jaa-fin jaiv uix mietc uix torngx uix yaac se zuqc zong hiaang huov baav baeng goux zungx yaac se naaiv baav laangh baav liuc baav corng baav yiemv baav fuqv baav luqc baav hlauv baav zinh baav wuov baav maaz siou laengz siou norpc baav baeng gunv zungx yaac se nyaanh zinh lungh linh nzoih maa siou laengz siou norpc daaih yietv cun hiv daaih yietv siou laengz daaih nyeic cun hiv daaih nyeic siou laengz daaih faam cun hiv daaih faam yaac se ziqc binv sux siou laengz yaac se siou norpc yaac se zuqc zong hiaang huov tim daaih fiou jouh zorqv fuoqv guv muoc meih hungh yietc daaih suiv wienv m'buh linh kuaaiv diuv zaanv liouh liqc yaac se nguaaz baengh mv gaamv siou laengz daaih si siou laengz yietv yiemc guv huaa mueiz diuv baeqc zeiv nyaanh zinh siou laengz yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih yaac se naaiv mbaeqv siou laengz yaac se hungh gunx sai dauh siou laengz yaac se sic jienh yaac se hueic wienv zorng dauh dorngx yietc liz sic yaac se nyaanh zinh yaac se siou laengz lungh linh nzoih maa yaac se buoqc mbaaih siou laengz yaac se buoqc mbaaih siou norpc. Siou laengz yaac se daaih daaih yietv cun hiv daaih yietv buoqc mbaaih siou laengz daaih nyeic cun hiv daaih nyeic yaac se ziqc binv sux uv siou laengz siou norpc yietv louh. Mbiv mbenc tim daaih yaac se jiex jouh zorqv fuoqv paan sor cie mbaamc m'se naaiv mbaeqv tuix wuonh fungx baeqc mengh hiaang waanc loic suiv waanv m'buo lienh hlaax caux caav sic gan mingh waanv hungh gunv saang ndaauh lungh lienh nzoih maa yiem yaangh sic mbuv siou laengz yaac se sic gan mingh waanv hungh gunv se buoqc mbaaih siou laengz daaih yietv cun hiv daaih yietv buoqc mbaaih siou laengz daaih nyeic cun hiv buoqc mbaaih siou laengz daaih faam ziqc binv sux siou laengz yaac se siou norpc yaac se yietv loh ciem loih yaac se fiou jouh zorqv fuoqv paan sor cie mbaamc m'se tuix wuonh fungx baeqc mengh hiaang waanc loic suiv waanv m'buo lienh hlaax caux caav sic gan mingh waanv hungh gunv saang ndaauh lungh linh nzoih maa. Buoqc mbaaih siou laengz daaih yietv cun hiv daaih yietv buoqc mbaaih siou laengz daaih nyeic cun hiv daaih nyeic buoqc mbaaih siou laengz daaih faam cun hiv daaih faam yaac se ziqc binv sux uv siou laengz yaac se siou norpc jaax zaaiv mbaaih mbaaih. Yaac se yiem gen nquenh youh nquenh heiv norqc guei singx daaih jaax zaaiv horh horh yiem gen nquenh youh nquenh heiv norqc guei singx dorngh jaax zaaiv linh linh nquenh youh nquenh heiv norqc guei singx zinh yaac jauv norqc zinh guei qouv. Sengx jaux yaac se norqc maa guei nzoh yiem bun yiem jaux norqc zinh guei qouv norqc maa guei jong maaih sic liepc qiv jiem mbaaih longh dangx yaac se siv si sic muoc baac nzangv yaac jaux caeqv nzangv jiem mbaaih longh dangx. Naaiv se jaax-zienh oix cingv yaac se naaiv yangh bun yangh jaux caeqv nzangv jiem mbaaih longh dangx yaac se jaax-zienh oix cingv yaac se nyiec zienh oix fungx daaih ceng niv njiec cie. Zinh ziouv yaac se hiv si wuic nzuonx ceng niv zaangc maa ziouv bun daaih faaux cie zinh ziouv zaangc maa ziouv louh daaih duqv fuqv weic nzuonx duqv luqc daaih baengh baengh yietv zaanv weic nzuonx mienh mienh yietv sorng daaih baeqc kuaa minc dorv weic nzuonx doqc kuaa minc hongh daaih se jaax-zienh oix cingv nyiec zienh oix fungx sux uv fuqv gueix fuqv tuix zuqc zong hiaang huv gong-zoh fuqv gueix gong-zoh zuqc zong fuqv gueix waangc yuonh goiv ndaauv. Sic yuonh goiv juov siangx ndaamv Guei daaih lorh ndienv siangx haa ndaanh fuqv guei, meih yuonh buoz gorngv fuqv guei, buoz gorngv daaih miuc ndienv siangx nzoh waangh fuqv muc fuqv guei, tien ndoih weih haav nyungc daaih orn nzienh. Zih zaeqc yaac se longc sanc fuqv guei, zaeqc nzienh zaeqc hauz zaeqc ndienc yaac se zih zongh loh ong taaix zouv ga'sienh yietv wuonh fuqv guei, yaac ziouc daaih ndienc nyic wuonh fuqv guei, fou sen faam wuonh fuqv nzuonx. Hiaang luh yaac se juv ndiev hiaang orn dinh zinh gorqv nyienh fuqv guei, cuotv seix miuc-jongc cuotv seix miuc-dingh yaac se naaiv mbaeqv se zuangx hungh zuangx zungx yaac se fuqv guei, jiem do liqc noic jiouc hoqc bueix faanv liqc laauc zaangc laauc ziev fingx yaac se haa laauc zeiv mueic fuqv guei, doh nyuonh doh leiz saa lorqc saa siuv dinh zinh yiem yaangh sai diex weih ziouv sengx gaaix. Yiem yaangh sai diex gong-zoh fuqv guei, gong-zoh haa daanh fuqv guei, meih yuonh fuqv nzuonx dongh cor hnyouv faatv bietv njiec loz guon douc faatv njaaux faatv nyaah muonh dinh zaangc yaac se fuqv guei, yaac jaux yaac se fuqv faaux cie yaac se sengx jaux fuqv faaux maa yiem buu yiem jaux fuqv faaux maa orn yietv zeqv fuqv faaux maa ei yietv zorng daaih se giux zingx maa hlang. Hiv se weih nzuonx giux zingx maa forv maa sic ndieqc qiqv yaac se jiem mbaaih longc dangx daav kuv bui hiv si sic muc baac nzaanx caeqv nzaanx jiem mbaaih longc dangx daav kuv jaux daaih mv gaamv daav dorh heng jaux waac dorh heng nyinh, daav dorh heng jaux morh naanc yiem fouv dingh gen yangh jaux ceix niv yiem gen mienh se mienh mienh zuqc zong hiaang huv daic daanh horpc luh zongx sengx yiem yaangh sai diex mienh maanc maanc zorng cie zorng maa wuic hiaang nzuonx orn daav maa wuic jouh daaih si baaix zoix zinh hiv si binc baaix zoix hoc baaix zienh baaix sengx. Louh hiaang gorqv haengh gorqv louc gorqv maa gorqv jiex qiv si faang fungx cau ziouv faang zeih yaac se fiou jouh yaac guiv zorqv fuoqv yaac yunh paan sor yaac hiv paan mbaamc yaac hangh yaac se hoz hnoi ih daaih saa nyienh zih jitv ziouv nyienh baengh orn cin ninh maanc zoih yaac se daic heng daic waac daaih jitv daaih qaqv daaih leiz hiv nzienh yaac se fuqv hauz weih fongc yietv sorng suov.